Naiyawiden iti Baguio City iti bagiti may sa PDEA agent pimmusay iti bypass operation idiay Tawi-Tawi. Naipaayan iti maudi a panagrem ti Philippine Drug Enforcement Agency ken Intelligent Officer 1 Inferni Jim Dayag may sa PDEA agent at tubo iti Baguio City. Pimmusay ni Inferni Jim Dayag kalpasan tinapasamak nga enkwentro kabayatan ti anti-illegal drug operation idiay Bongo Tawi-Tawi idi aldaw ti Domingo. Dinayaw ni PDEA Director General Undersecretary Isagani Neres ti dedikasyon kinatured ni Dayag. Kabayatan na pimmusay matimay sa atubo iti Cordillera, itinapasamak nga ambush ijay sitio Kasambuhan, Barangay Tagbak, Indanan, Sulu. Nabigbig da ito yan ni Corporal Aldrin Wanson, Manipud Mountain Province, ken Kalinga, bayat anadangran ti kadwana nga agpada akamang ti 41st Infantry Battalion, 11th Infantry Division ti Philippine Army. May basar iti report, pasubli dagiti soldado iti 11th Division Training School, iti pinalpaltugan dagito iti riding in tandem. O mapapila ti 11th Infantry Division iti komunidad para iti panakabigbig dagiti suspect.